Basaba pulo kandak nan alun, lambek lai gol ka manang, sabab bala bitu nan dulu tetap kito dahulukan bak ibaraik mandi ka pincuran. Indak do kandak ka tatagun, Mak, sungguahpun kito sado nan iko, kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Jadi kasabaran mamak dunsanak arapan kami samalam kini. Sudah ko kandak jadi malu, ye? Basaba dulu. Bia penasaran penonton, lagunyo ko. Pengakuan. Kiri, bia sakarek pantun lah mulai. Dari Bang Boni, saketek pasan kabake Jarum Alui. Jarum Alui, ketua. Kak lain pulo angek-angeknyo duduak dakek nan basegel ko, daripado ban lah putiah kawek di sampiang Jarum Alui. Bumi anguih langik tapanggang, salah jo doso nan dilakukan. Dalam baduo, oi baintayan, nai jo. Bukan tak malu nan dirasokan, aib di badan. Op, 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 dikocok apa digoyang? Kok darinyo Pak Guru, mungkin ko mawakili kandak nan basamo, ye. Dek lagu iko lai bak orgen ko, dicaliak nampaknyo Ramoleh lagak ragu-ragu kian, eh, lah sasek-sasek pantunnyo. Tolonglah, Mak Son, Mak Sawuak. Iyo, walaupun tungganai bana, apo salahnyo nampaknyo kito dek lai baduo batigo, ringan nak samo kito pikua, barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang. Taragak pulo kami mandanga Mak Sawuak, cotok-cotok jo ibuk dosen, keceknyo. Sarupo nan kami caliak dalam televisi biasonyo. Mak Sawuak. Eh, kini nak Mak Sawuak namonyo dek Pak Guru. Mak Son Channel. Iyo, sakali aia gadang, sakali tapian baranjak ko dulu, iyo. Mak Son Sawuak bagai, Mak Son Baruak bagai, di urang kini, kini lah baganti. Mak Son Channel. Op, op, op. Oh, darinyo Pak Guru. Dek lah lamo suluak, lah lamo ndak manampuah galanggang, yo ndak tantu baa korena nan kini, yo. Ruponyo Mak Son Channel. Mohon maaf Pak Guru. Dek Pak Guru, yo Mak Son Sawuak juo. Sabab sampai ka Jawa dahulu samaso sinan jalan jo Pak Guru, tetap Mak Son Baruak namonyo dek kami, keceknyo. Kini iyo lah baganti jo Mak Son Channel. Mak Son Channel, tolong cotok-cotokan jo ibuk dosen, keceknyo. Pintak buliah kandak balaku, Pak Guru. Copeklah malangkah kinyak. Ah, Pak Guru, indak piti ndak do, urang pakai piti babosan. Op, kiri. Sabalun Mak Son, jo buek dosen cotok-cotokan ko dari balam ni bapanjang pulo nampaknyo manumpang di inja-inja. Cuman bapasan kabake Inel se, adiak balam, jan lamak bana basanda-sanda kabake dadal bandit, itu bukan kabuik malinte nan acok magiah pokat satangah karuang, keceknyo. Ah, tu caliak-caliak dulu, Nel se. Lanjut, DJ. Paruik konyang. Hai, hai! Ka puncak. Jan dibaco-buco juo gumarang, inyo lah anyuik ka batang selo. Kini batuka jo bos kopi Rangkiang. Up, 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 up. Sainggo Rangkiang dulu. Bapasan Bang Boni kabake Nyo Jarum Alui. Iyo banyak pengaruhnyo kalau awak dakek basegel ko, eh. Jo nasi goreng nan dihidangkan Mak Son, ndak talakik bagai manyuoknyo dek Bang Boni. Dicaliak nasi goreng, dipandang nan dakek Bang Boni nan basegel ko, kanyang sakali paruik Bang Boni. Op, op, op. Ciek lai pasan kabake Mak Son. Katiko Mak Son badendang, Ina maciakan mikro Buk Dosen tu, cibian Buk Dosen saketek. Ndak takana bana dek Pak Guru, baa guru nan lamo samaso jo son baru, keceknyo. Ayo, Bik tu. Lanjut, DJ. Sabana gadang, oi Abang Amri, lai bagurau juo lah danga. Op, oi, op, op. Ini pakai remote kalau nan iko ko. Nampak dek Jarum Alui nyo Bang Boni ndak tarago disabuakan bana. Dari sinyak kami pandang-pandang, ye. Menggigil seluruh tubuh Bang Boni dakek nan basegel ko duduak, keceknyo. Ha. Di situ nan manggigil bagoyak sampai kinyak. Pasal adonyo Jarum Alui. Taraso. Yo, gampuh. Lanjut. Up, kiri. Abang Bebi, ah, Nur, ah. Abang. Mano botang? Abang Edi. Ko lah mulai baransua ka muko ciciak ko, Nelse rombongan Jarum Alui ko, ah. Iyo babeda kito Bang Boni, rombongan Jarum Alui kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Kalau dek Jarum Alui, indak baroguak nasi sampai ka dalam, ndak taraso baa lomaknyo, ndak ka konyang paruik kito baco coliak ajak itu jo. Inyo makan awak indak, pasan dari Jarum Alui. Iyo, inyo manyuok awak indak, yo. Kalau ciko agak gienyo ko Jarum Alui, lai ndak babaliak kato-kato ko. Ndak di situ nan magigie, ndak badan Bang Boni nan magigie, tapi jantuang ati Lasri nan magigie, bagoyak sampai ka tampek duduak Bang Boni. Bapasan pulo Wati malam kini, Mama si Kambang. Iyo angek pungguang Mak Son ko, Wati ndak ka turun-turun pentas sampai Mak Son turun pulo. Oi, Bang Mancon, jan disingguang-singguang jo Lasri lai, nikmati sajolah nasi angek tu, ambu-ambu sajolah sinan, keceknyo. Sampai malapua muncuang tu andaknyo. Bang Dadal, Pak Waka turun ah, Wati lai ndak tolok duduak dakek Mak Son ko, nyo bantuak barek pibon kambiang, keceknyo. Iyo, itu cek Wati. Iyo, Bang Dadal, lai bisa dituka Lasri jo Wati? Ndak, Lasri juo, betul? Lai datang tando Diak Yori, bagurau awak cubo lah danga. Kok lansuang Bang Boni, weh, jo nan kini, jo peti limau bisa tajua. Op, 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 op. Jarum Alui, kito datang dari jauah, dari Luak Nan Bunsu, Payokumbuah jauah pulo di mudiak Taen Suliki Pandam Godang. Ha, tibo di siko ari ujan pulo. Kalau dingin-dingin ko, ubeknyo yo bangku angeknyo Jarum Alui. Bangku angek, nasi angek, ndak sarupo Jarum Alui, ari dingin tapi duduak jo nasi dingin. Lanjut. Op, op, op. Wati yo turun lai, kok manggeleng bana Bang Dadal. Wati walaupun dak diturunkan, Wati bisa turun sorang. Dak sanggup Wati mambon Makson ko lai, keceknyo. Kontuknyo? Oh, baitu. Kontuk bon tolua, yo tolua samba mungkin dah. Ah, dari Aji Anto. Beko turun Wati. Bapasan kabake Makson, kalau dakek rumah ko duduak main seso sajo lah, anggap sajolah kami tak ado, keceknyo, pasan Aji Anto. Wati, namo jo lah kontuik mah ado nan orum. Kalau mancari kontuik nan orum, Wati dak ka balaki, Wati sampai gaek, keceknyo. Antah kok orum kontuik panggaleh rangkiang tu. Oh, dari Lasri bapasan kabakenyo Bang Boni. Bialah nasi dingin baiak kecek Jaro Malui, ambui ka ambui ko ha, angek juo beko tu. Oh, dari Nyo Bingke Hasan, rombongan dari Padang Panjang, sarato Pak RT-nya. Mohon pamit kabake nan basamo, siriang jo lagu iko dahulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik lo kikeknyo samo sajo. Dek jauah rantau ka dijalang, etan ka ranah Padang Panjang. Tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo, ditinggakan dunsanak di nan tanang. Tarimo kasih Bingke Hasan, jo rombongan Ayang RT, kami lapeh ti suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut, DJ. Ai alun buliah Wati ko turun, samo di pentas, oi, duduak malam ko. Ko ndak namuah bana, oi, inyak turun, mangunjiang-gunjiang maumbiang awak baduo, iyo dak, Mak? Kecek Wati, kantuik dewa baun, tapi kama den angkuiknyo namuah juo. Kokot ko kantuik kopi rangkiang arum, ai baitu mungkin ai salamo ko. Kok rokok pirangkiang jan dibaco-baco, itulah jaleh dek denai calon laki. Sadang bakaraoke, karaokean talepon ambo, ai indak ado denai ka sakik ati. Oi ganjia pulo, oi inak kini, katuju teman marando sampai tua. Mangaku-ngaku indak ai ka balaki, jo laki urang pai malala-lala. Oh. Baang deh, ini. Batanyo urang ka mango kabake Makson, itu bini Makson tu, baa dek pungguang sajo badoan. Ndak, ko sabanta, minas mah, minas. Aji Anto baitu pulo. Lah sudah mandi Aji ko. Batanyo pulo kabake Ibu dosen, nan malam kini ko, Lepong Siti indak ka balakekan kabake Nurbiai ko. Tapi di lagu niko lah jawek, sabab nan mamintak lagu sabanta ko lah, mohon pamit lah izin lah baliak pulang, kito antikan sainggo iko. Kito angkek, kito jalang dunsanak kito, kito japuik nan kito tangguakan samantaro, rombongan.